Igreja Katólika agradese ba governu ne'ebé apoiu harii akademia múzika. Padre Domingos da Costa Alves agradese ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé fó ona apoiu ba estabelesimentu Akademia de Múzika Dom Alberto Ricardo da Silva. Agradesimentu ne'e Diretór Akademia Múzika hato'o bainhira akompaña husi koordenadór Padre Nelson da Costa Freitas hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru iha segunda ne'e. Iha oportunidade ne'e ekipa aprezenta katak fasilidade ka instrumentu la sufisiente, tanba estudante barak liu, nune'e Primeiru-Ministru aseita sei kompleta hodi bele hadi'a di'ak liután kualidade aprendizajen. Loke Eskola Múzika ou Academia de Música Dom Alberto Ricardo da Silva. Eskola Múzika ne'e hanesan inisiativa ida mai duni husi Señór Primeiru-Ministru ho Monseñór Alberto Ricardo Matebian, no mós ita-nia maestru Simão Barreto, desde 2002, iha loron independénsia ninian, maka sira na'in-tolu promove, hakarak duni atu loke eskola de múzika ou akademia de múzika. Tanba ne'e maka buat ne'ebé sira promete, sira halo ne'e, hanoin ne'e, konsege duni realiza iha momentu ne'e. Ami agradese i no mós hakarak fó-hatene ba públiku katak ita iha Timor iha ona akademia de múzika ida ne'ebé atu hasai baze múzika ninian iha Fatumeta, iha Dili, atu labarik sira ne'ebé mak hakarak atu mai aprende múzika bázika, aprende solfeju, aprende toka instrumentu sira oioin, ne'e aprende iha eskola de múzika ou akademia de múzika iha Fatumeta, Dili. Xefe governu apoia millaun 1.6 hodi estabelese eskola múzika no konstrusaun ba obra ne'e kuaze tinan hitu, tanba enfrenta obstákulu oioin, hanesan pandemia COVID-19, mudansa governu no seluk tan. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.